Ngolu dobur mane tamio kídídém téktunggela, letik kídídém téktunggela, sémpé ngolu kuntilo kangkanoné ritgel manam kuntilo gela ngolu supak sarisuk gíyé. Kangkano sé orok sé porok sé Urom dangoriang porok, gainé porok supak gaikuma amodém lasang kupé mula. Dakwal, Dakwal. Dakwal porok gai. Aiyopé. Édé Urom dangoriang. Mising ao ngoluk doburé, ngoluk niyomé. Irang doburém kapédodang ngo léngkanpé, nolu émpégal kabilang, like bilang, share bilang, comment bilang, aru logote subscribe bilang émna lupadung. Pero, Irang doburé siro émpégal kapé gudida léngkandung. Émpa kaisuto ngoluk Mising doburé. Alo do kola, ni muna do alo do mokkatai. Ini muna dung. Gíradokké alom bilen dung. Alom muise. So bilenam dung. Muna berarti. Sékake. Sé poisa 10 toka mango. Ngolu Irang doburé supak kumnam adai kabong, émpake supak poriyalé darabong dungkubong. Sé ngolukké niyom niti sémpé égam démpé do doburlo. Sémpé ngolu lépé lépé ito. Yérugém gatpagla, tamyém gatpagla. Kodom, kodom. Galo kopin dai. Émpé iyé bilen padak. Poro apong sémpé. Poro apong pondung. Dobur tok ek bangko jegate badung. Riné ridung, oilopé tégdung, mulon téglendung akke. Sé tani sé atéro tusupé émna tégsudung doi. Idik doi ni ega din sé nai émdaggom tani idik dang. 50 জন মানুহে যদি 40 কেজি একদম দম লাই লাগি। Irang doburé boda, raijé ma boda. Odokké ngoluk Mising réngamé, ngoluk Mili doburé. Kapé ngoluk Mili doburé modaksin, ngoluk mampa ko lengkana gépé. Ampa kabilang. Sé ngolukké tani, প্ৰতিটো tani dé এপিচ এপিচকৈ হ'লেও পাব লাগিব, 2 কেজি, 2 কেজি। Line একদম 500, 500 দিয়ে। 50 জনকো বাৰু tani dé. 50 জন হয়তো বেছিব পাৰে, লেদে gani tani. 500 piece. Situ, supak amíngké, em bajikan bapak kerana sé. Jadi itu tuh gamam tabo. Oying tini kerai ko kedung. Tini kerai oying dé sé, ek kerai ko karap tabo sé dui kerai ko oying kedung, salo lidung. Ajjané mamo ko. Édé sin ngolukké ukumurang mamo ko. Sé bulu édé kaiyé. Édé awo ngokképé, édé ngokké bíro, abín kaiyé. Bole, bole, akai baboyé. Odokké sé ngolukké yayo ko, sé dumsu minné, ngolukké atto ko, sé ngolukké anno ko, dumsu minné ko, sali dola lipstick yung ko dung. O tato, sé odokké ngolukké bokon mujung dé, ngolukké tato, bulu ngolukké gongnam, ai sé okai sopa gongnam tani kídí dé. Sé ngolukké abín kaiyé, poriyal sok abu panné. Tila tani dé ajak baru kai takbo. Sé ngolukké kaké, odokké sé sin kaké ngolukké. Tel ngolukké podong tomdopé gokka ngolukké mabo ko. Tel upote betun bandorom pé indung tani té. Inilah.